Mano lah umak iko? Anu, umak iko dah. Aku nak minta duit. Elah, umak iko. Anu, umak iko. Ya Allah. Anu, umak iko, ya Allah. Umak hilang, ya Allah. Anu, umak, ya Allah. Ya Allah, anu umakku, ya Allah. Anu umakku, ya Allah, minta duit lah, tak minta duit, ya Allah, anu umakku, ya Allah. Umak di siko, nak. Oh, ye, umak. Oh, ye, kau ni, ya. Alah, mau kawin cari umak, ya? Alah, umakku minta duit. Kau nak duit, ya? Nak beli apa? Nak beli mie. Jang, baik, Jang, makan mie, Jang. Jang lah, Jang, badan lah besak begok iko, Jang. Aku minta duit be, minta duit, minta duit, minta duit, minta duit. Minta duit, Mak, minta duit, minta duit, minta duit. Oh, iya, Jang, Jang. Kagek nunjuk umak duit, Jang. Minta duit, minta duit, Mak. Tak, Jang, Jang. Minta duit. Ayo, ayo, Mak. Beli lambi, Jang, ya. Nah, Jang, iko, Jang. Aduh, duit ya, 50.000. Duit, aduh. Ya. Iya, Jang, 50.000. Ya, minta duit, minta duit, ye. Makasih, Mama. Udah, Mak. Jere, Jang. Jere, Jang. Iya, sudah, Jang. Siko, Jang. Siko, Jang. Siko, Jang. Jang. Jangan dimakan, Jang. Apa kita langsung beli mie, Jang? Beli mie. Apa campak, Jang, beli mie, Jang? Oh, Jang, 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 Jang. Oi, Gede Hera. Aku pening nian melihat kamu iko. Kemari, dang bagus-bagus ado korban itu tu. Mungko kamu pecak kekanjian nak melayani gede tuo bangko bak itu. Bepikir gede, kamu tu lah tuo. Kapan ado korban itu cepat-cepat ambek barang dio tu. Jangan cak nak kekanjian nak kamu linjangi. Bos, uji siapo aku iko lah tuo? Aku masih mudo, masih ado naluri tu, pengen lagi punyo pendamping. Kamu tu tak ado bae meraso ni caro aku iko. Oh, kedupak jugo kamu iko kagi. Kamu tu bepikir aku jadi bos. Jangan nak mantah-mantah tu lah, pan dinjuk tau nak mantah. Hei, bos, kau kedupak kagi kau. Aku ni lebih tuo dari kau. Jangan kau pecak bak itu dengan aku iko. Dah, melayani kamu iko, betambah buyan aku. Kamu iko betambah tak naruh kepacaan. Sudah, baik tu, tak nak lagi. Mano caronyo, Sariko, kito harus berhasil. Harus dipungut galo harto bando urang itu. Jangan diam-diam bae. Tenang bae, Bos. Pokoknyo Sariko kujamin kito dapat. Kemari kito gagal karno ado emak rewot itu bae, Bos. Kalu dio tak datang kemari, pasti dapat kito. Bak mano caronyo, Sariko, harus kau buktikan. Jangan ngomong bae. Tenang bae lah, Bos. Pokoknyo Sariko dapat, tunggu bae. Situ, situ, situ. Cepatlah. Boleh. Bak mano ado anak buah begawe baitu-baitu bae, nak gaji nak besak. Cung, jadi di mano cucungku tu? Lah lamo tak betemu-temu. Oh, beko bae deh, kito cari deh hari ko deh. Kagi kamu kan cuy, kito berembanan lambat-lambat deh. Iyo. Nah, begoyo deh. Cung, kalu kau betemu dengan cucungku itu, kagi kau kupadukan dengan cicitku. Bukan elok tak ado kiro-kiro deh. Elok, pecak Beri Prima. Ya Allah deh. Jantan deh aku ni, jantan tak pernah ado seluncuan deh. Bepikir. Ai, Pak De, itulah kamu kula tuo gino lah kekanjen pulo. Iko kamu di mano? Iko segalo gawe aku bejalan siko kamu nak milu, aku bejalan ke sano kamu nak milu. Pak De, oh, Pak De, jadi gawe nian kamu iko. Mak, kamu iko jangan jauh-jauh bejalan, aku iko saro nyari kamu, kagi kamu diculik urang. Bos, lihat, Bos, seluar budak itu cerah. Oi, bibik tuo, ngapo kamu nak melurui sepanku cerah iko? Ih, Iyo, gede tuo, gede tuo, nyuguk-nyuguk tak ado gawe ko. Kalu dio ni kelinjangan dengan kau iko ni, nak besak tinggi gedang iko ni. Galak aku, begino. Kau belagak helm iko. Oh, dah. Eh, kito apo balik dulu? Balik dulu. Biarlah dio. Eh, junong-junong. Hoi, Bontet. Tak ado benar kami nak agam dengan kau itu. Sikat dulu. Oh, nak itu ni yang tuo-tuo tadi dak, eh? Eh, ah, ah. Payo, Cung, dari tadi kau ngajak pakdemu beputar-putar bae ko. Pakdemu ko bukan tulangnyo keras. Mak mano, Pakde, mencari urang idup ikan injir, itulah, Pakde. Budak tu bujang. Nah, Pakde, main bae iko terus dak. Baik, Pakde, kito duduk dulu menjerit. Nah, ya Tuhanku dah. Nah, nah, awas kau selepo. Ah, ah. Jadi bak mano, Cung? Kau galak dengan cicitku tadi apo? Bebenaran bae deh. Tak ado nak selucut mak itu, Pakde. Nah, mak i, Pakde, aku, Pakde. Kalu ditaruhkan urang, Pakde. Aku ni ado cicit betino, tapi masih kelas 2 SD. Ya, sabun gajah deh. Ado kiro-kiro yang kecik lagi deh. Turun kaki dulu, Mak. Aku nak nyusu dulu. Ya Allah, anakku, kau masih sempat-sempat dah, umak lah ilang itu, kau masih nak nyusu? Oh, kau ni bepikir dikit, umak kau ni kehilangan tas, kehilangan dompet, oh, membawa saudara adik, kau umak aku numpak. Oh, kau nak numpak anakku dulu, eh? Oh, kau. Baik, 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 baik. Stop, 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 stop. Ronde satu. Satu, dua, oh, terus, terus, terus. Go, go, go. Bos, bos, ngapo kito bemunyi? Kito kan preman. Dah, diam-diam bae, Gede. Aku ini lagi sakit kaki tadi, tebelos dang nyibuk aik tadi. Jadi kito diam-diam bae di situ. Tak pacak aku kena besilat. Duh, Jang. Itu tu cak preman tadi, Jang, bebalai itu tu, Jang. Itu lah lemak preman tadi tu. Kito parak, Jang, Jang, kito kele, Jang. Kalu belagak itu tu, apo bak mano, Jang? Ya, satu, dua, tiga, empat. Itu ulang salah kito. Oh, salah. Iyo. Jang. Ah, Jang, bebala laju nian, Jang, itu, Jang. Tangkap dah, tangkap dah, tangkap dah. Iko orang dah. Yang ngambil dompet umak-umak tadi dah. Ambil, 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 ambil. Baru di kami lah, kami nunjuk ke orang situ. Nah, nah, ambil, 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 nah. Ambil situ, ambil situ. Ambil situ, ambil situ. Kita lari, kita lari. Bukan deh, mak mano pecak rai ini cucung kamu itu, cicit kamu itu. Oh, cirinyo makai baju kuning putih, urangnyo besak tinggi sampai ke langit. Bukan deh, ke langit sano deh. Urang kiro-kiro. Itu tu dah pecak cucuk betul lah. Kaki dah, kaki dah. Mak, minta itu beli, jangan, Mak. Beli, jangan. Jangan, ya, mati. Oi, kulkas duo pintu, jangan. Apo kau omong ke tadi tu? Tu, mang kamu ngatokan aku tunggu sekarang ni, ko. Kamu, kamu. Tak betul lagi. Nah, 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 bawa, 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 bawa. Laju, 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 laju. Laju, laju. Umur aku dia. Laju, laju, laju kau. Laju kau. Dah, dah, dah. Ah, tak usah urus dia itu. Bukan level kita. Cepet lari kita. Oi, Pak Deku, kamu dari mano? Jereh, aku kan nyari kamu. Oh ya Allah, cucungku, kau tu tak tahu diraduk. Kau ninggalke Pak Demu, lah tuo bak iko. Eh, stop lah bebala tu. Ikan ado dompet umakku, duitnyo banyak, emas banyak. Kita ambil be. Babage? Ayo, bagi. Oh, jangan pada bedoso kamu. Tak jangan. Eh, cucung jalan. Cucung, aku tak pacak nak Dirimu yang aku sayang, dirimu yang aku cinta, takkan mungkin ku tinggalkan. Dengarkanlah sayang, kau tercipta.